«Чес ханат» студиядағы оолах-хызыҷахтар республика чуртағҷыларын постың чидіглерінең сыбыра ӧріндірчелер. Пу наада олар паза пір чорыхтаң айлан килділер. 3-5 ноябрьда Новосибирск городта «Адмиралтей чылтызы» тіп чоннар аразындағы 65-ҷі фестиваль ирткен. Анда олғаннарның, саарбахтарның паза чииттернің иң кӱстіг чайаачы ӧмелері араласханнар. Анда узын ӧдік «Чес ханат» студияның тимнегліг группазы кӧзіткен. Оларның пу пастағы ырах чорығы. Пасха регионзар концертнің, марығның піс пастағызына сыхтыбыс. Пу «Чес ханат» студияның иң кічіг палаҷахтары, хайзыларына 4, 5, 6 час. Мин сағынчам, студияның тархынында мынзы пастағызының неке, хаҷан мындағ кічіг, иң кічіг палаҷахтар мындағ улуғ чорыхха чӧрчелер, фестивальда араласчалар, и чӧр килгеннер маңнаныстығ. «Чес ханат» студияны хазнаның аймах пулуңнарында чахсы пілчелер. Аның араласчылары улуғ марығлардаң сыйых чох хаҷан даа айлана чоғыллар. Ӱр ниместең не теелбек сала паза сарыннар толдырып пастаан иркеҷектерні чоннар аразындағы фестивальға ызарға хоос устағҷы Игорь Боргояков ам даа ирте тіп чочынған. Че іҷе-пабаларға чӧптедібіскен, кӱстеніс тізең тик полбаан. Хакасиядаң піс 19 пала чӧргебіс. Олар постарын мағат кӧзідіп пиргеннер. Мындағ 5-7 частың палаларның аразында тоғыс группа полғаннар. Олар постарын уғаа чахсы кӧзідіп пиргеннер, пістің палаларыбыс. Чайаачы олғаннар Новосибирсктең тӧрт дипломнығ паза улуғ син кубоктығ айландылар. Эстрада вокалы номинацияда 12 частығ Денис Индыгашев пастағы, 5-7 частығлар аразында Виктория Гулакова ікінҷі степеньніг дипломнарнаң таныхталғаннар. Иң кічіглернең мода театры пастағы лауреат пол парған. Кип-азах кӧзітчең номинацияда, ниме, андағ 5-7 частығлар номинациязында аралазып, прай, ниме, чапсыттырлар прайзын, хакас музыказын, хакас, ниме, кип-азағын кӧзідіп, уғаа, ниме, ачыныстығ, сіліг турыстыра кӧзіткен соонда, ниме, лауреат пастағы орыннығ пол парғаны, анзы чапсыстығ піске полған. Піс сынап та ағаа ізенмеебіс. «Чес ханат» студияның тимнегліг группазы ідӧк саңыҷах теелбек ӱчӱн диплом ағылған. Оларны фестивальға балетмейстер Алёна Тимофеева паза хормейстер Светлана Аткнина тимнееннер. Пастағы улуғ чидіглер олғаннарны улам кӱстенерге кӧӧктірібісті.